rampa. Che vantaggio abbiamo? È un po' veloce. Dove ci ha toccato la guida. Piccolo mobile saltato. Mm-hmm.